Ný bakað góðgæti. Netto. Guðmundur Garðarsson eða Bóbi, skipstjóri í Njarðvík, gaf sig á vald sköpunargyðjunni eftir hálfrar aldar sjómennsku. Hann fann sér áhuga mál sem tengist sjónum með því að safna rekar við að drumbum og breyta þeim í konur. Og það ekki eins og það sé ekki nóg að konum í lífi skipstjórans sem á fimm dætur og hóp barnabarna þar sem hallar verulega á karlkynið. Við erum stödd hérna í skúrnum þínu sem með nokkurs konar vinnu aðstæða, svo búin að koma þér fyrir, og ert að vinna hérna tré skúltúra úr rekavið. Já, það hérna er að fínt að vera í ellinni, þegar maður hættur að vinna sér eitthvað upp hérna að gera. Hvað hefur þú lengi verið að þessu? Það búin að vera eitthvað fjögur, fimm ár. Leika með þetta. Hvaðan kemur rekaveðurinn eða það sem hún vinnur úr? Rekaveðurinn kemur hérna fjörunum alveg hérna á Rakkistaðbergi svo undir Grindavík. Það verður að hýrða þetta í fjörunum. Og fá þetta hjá bændunum líka mikið. Það er að duðlega láta mann hafa rekaveð. Ég hef aðalega notað bara rekaveð. Hann er mikið sterkar og betri. Og hvað er svona sterkt og gott við hann? Já, hann er húfavarinn. Með seltunni, þetta búið að vera, ég bæði upp í 10 ár í sjó og þetta kemur að landi. Ef þú segir okkur aðeins frá því hvernig ferli gengur fyrir sig, þú ert með drumb sem þú byrjar á að gera hvað við? Ferli byrjar með að fyrir fjörun og nærið drumbin, ferða með keðjusegin og sagar þetta í búta, hæfilega búta sem maður getur borið og unnið úr. Og síðan tekur maður ferli bara með keðjusög, mótar þetta til. Og síðan tekur sporjóðni við og þarna slípur okkurinn og jöðurinn til að fullu hérna. Og síðan kemur augun og hárið í restina. Þá er þetta svona nokkurnar í búið. Hversu lengi ertu með hverja fígúru fyrir sig? Það finnst svona vika í þetta, hvað svo þess? Nálega því. 40 stunda vinnuvika? Já, nálega því. Og þú býrð aðalega til konur, hvers vegna? Ég klaufi að gera kallana, það er bara það. Ég hef lítið gert að því. Og nú hefurðu gert ýmis konar konur, þær eru kannski með ýmis konar fyrirmyndir skúltararnir þínir. Er þetta hinar þessa konur sem þú séð? Nei, ég vil leita að bara byrja í augunum, byrja að gera, taka fyrir augunum og gera nefið, svo vinn ég að út frá því. Það verða bara til svoleiðis. Og ég sé hérna hjá þér að þú ert með út með Marge Simpson til dæmis og Leiju prinsessu. Já. Hvernig dattir í huga hafa þær? Já, það bara fyrir myndinar. Það ekkert öðruvísi hárið. Þetta bara hárið sem að gera öðruvísi en hitt. Þetta verður einhvern veginn svoleiðis til. Já, augun eru svona svipuð og það er hárið sem að svona greinir þeirra. Já, það er greinir bara hárið. Þetta verður allt til eins. Það er bara hvernig maður byrjar og svo hvernig vinst úr því. Og hvað kallarðu þetta hýsi hérna sem eru stödd núna? Þetta er bara gallerí, eitthvað svo þess, sem hefur þetta í. Það er leifur svo springa hérna svolítið og jafna sig. Þetta er búið að gera það. Það er mjög algengt að þurfa að gera við þetta og maður selur þetta. Og hér eru þá kjör aðstæði til þess? Já, þetta er fínt að láta þetta vera hérna og þarna. Ég tek verast ekki úr hverju styttu í bóka til að geta gert við sama við og það fer sama efni í hana og hóru úr henni. Þú talar hárið, það greinir það rað. Hvernig gerirðu hárið? Þetta er bara, ég vil þetta er alltaf bara vír, þetta er gerð vírgrind og svo kemur hitt og eftir. Þetta er bara gerð með lími. Og er nú ykkur þeirra sem þið ekki vænstum? Nei, þetta er allt svipað. Þetta er sama vinnuferli í svöllu. Sama allt svipað fyrir þessu. Og, hérna, og það er ein hérna með fjögur andlit. Er ykkur ástæð fyrir þú ákvast að hafa fjögur andlit á henni? Nei, þetta var bara svo stór drumbur að ég ákveða að hafa fjögur andlit til að hafa hann svolítið víðsýna. Svo sjáum við vel til. Það er ákveðt svörður.
Eins og fyrr segir, byrjaði Bóbi að vinna konur í tré fyrir 4 árum. Konurna þróuðust úr öðru verkefni sem að vann að á æskuslóðum í garðinum. Ég byrjaði eiginlega í að gera skilti. Þegar ég gerði skilti út í garði. Gerði 130 skilti þar og eins og í mjög skennileiti. Svo þegar maður búin að því þá varum við að leika sig við þetta. Hvað gefur þér nú mest að stúsast í þessu? Þetta allt svipað bara. Þetta mjög semlega erfitt og hérna bara allt gaman. Að skapa þetta. Veitir þeir eitthvað svona, eitthvað hugaró eða þarf eitthvað svoleiðis? Nei, ég segi það ekki en þetta mjög gott að hafa þetta þegar maður hættur að vinna. Ég geta verið að dutta eitthvað út í skúr. Eru marga fyrirspurnir? Hafa margi komið og vilja kaupa og spyrjast fyrir? Það er alltaf verið spyrjast fyrir þetta. Það er allur gangur á því hvað fyrir að þessu. Koma heil og hópatinn inga að skoða? Það kemur fyrir, já, einstakar sinnum. Hólkað er gaman að skoða þetta. Og hvað heldur þú munir vera lengi að þessu? Já, við að heilsan eldist, maður veit ekki hvað hann endist. Lífrænt frá Englemar. Nettó.